Matthäus 19:30. Jesus e as crianças. Depois trouxeram crianças a Jesus para que lhes impusesse as mãos e orasse por elas. Mas os discípulos os repreendiam. Então disse Jesus: Deixem vir a minhas crianças e não as impeçam, pois o reino dos céus pertence aos que são semelhantes a elas. Depois de lhes impor as mãos, partiu dali. E eu tenho um pouco de feedback, baixa um pouco o meu microfone, por favor. O jovem rico, eis que alguém se aproximou de Jesus e lhe perguntou: Mestre, que farei de bom para ter a vida eterna? Respondeu Jesus: Por que você me pergunta sobre o que é bom? Há somente um que é bom. Se você quer entrar na vida, obedeça aos mandamentos. Quais? Perguntou ele. Jesus respondeu: Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não darás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe, e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Disse-lhe o jovem: A tudo isso tenho obedecido, o que me falta ainda? Jesus respondeu: Se você quer ser perfeito, vá, venda os seus bens e dê o dinheiro aos pobres, e você terá um tesouro nos céus. Depois venha e siga-me. Ouvindo isso, o jovem afastou-se triste, porque tinha muitas riquezas. Então Jesus disse aos discípulos: Digo-lhes a verdade, dificilmente um rico entrará no reino dos céus. E lhes digo ainda: é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Ao ouvirem isso, os discípulos ficaram perplexos e perguntaram: Neste caso, quem pode ser salvo? Jesus olhou para eles e respondeu: Para o homem é impossível, mas para Deus todas as coisas são possíveis. Das ist Matthäus 19, Verse 13 bis 26. Eines Tages brachte man Kinder zu Jesus, damit ihnen die Hände auflegte und für sie betete. Aber die Jünger fuhren sie an und wollten sie wegschicken. Doch Jesus sagte: Lasst die Kinder zu mir kommen und haltet sie nicht zurück, denn Menschen wie ihnen gehört Gottes himmlisches Reich. Er legte ihnen die Hände auf und segnete sie. Danach zog er weiter. Ein junger Mann kam mit der Frage zu Jesus: Lehrer, was muss ich Gutes tun, um das ewige Leben zu bekommen? Jesus entgegnete: Wieso fragst du mich nach dem Guten? Es gibt nur einen, der gut ist, und das ist Gott. Wenn du den Weg gehen willst, der zum Leben führt, dann befolge seine Gebote. Welche denn? Fragte der Mann, und Jesus antwortete: Du sollst nicht töten, du sollst nicht die Ehe brechen, du sollst nicht stehlen, sag nichts Unwahres über deinen Mitmenschen. Ehre deinen Vater und deine Mutter und liebe deinen Mitmenschen wie dich selbst. An all das habe ich mich gehalten. Was fehlt mir noch? Wollte der junge Mann wissen. Jesus antwortete: Wenn du vollkommen sein willst, dann geh, verkaufe alles, was du hast, und gib das Geld den Armen. Damit wirst du im Himmel einen Reichtum gewinnen, der niemals verloren geht. Und dann komm und folge mir nach. Als der junge Mann das hörte, ging er traurig weg, denn er besaß ein großes Vermögen. Da sagte Jesus zu seinen Jüngern: Ich versichere euch, ein Reicher hat es sehr schwer, in Gottes himmlisches Reich zu kommen. Ja, eher geht ein Kamel durch ein Nadelöhr, als dass ein Reicher in Gottes Reich kommt. Darüber waren die Jünger entsetzt und fragten: Wer kann dann überhaupt gerettet werden? Jesus sah sie an und sagte: Für Menschen ist es unmöglich, aber für Gott ist alles möglich. Amém? Amém. Essa é a palavra de Deus, e ela nunca mente. Das ist das Wort Gottes und dieses Wort lügt niemals. Nessa primeira passagem, Jesus, de repente, não estava recebendo só adultos. In diesem ersten Teil, da empfängt Jesus nicht nur die Erwachsenen. Até as crianças queriam Jesus. Sogar die Kinder wollten Jesus. Tinha criança querendo ficar no colo de Jesus, Es gab Kinder, die wollten auf Jesus Schoß sitzen. olhar no rosto dele, Sie wollten in sein Gesicht schauen. talvez disseram algumas palavras para ele, Vielleicht haben sie einiges zu ihm gesagt. talvez mataram a curiosidade de conhecer quem é esse Jesus que os adultos tanto falam. Und sie waren so neugierig und waren so daran interessiert, wer dieser Jesus war, von dem die Erwachsenen so viel geredet haben. Quem é esse Jesus que faz milagres? Wer ist dieser Jesus, der Wunder tut? E foi tudo muito lindo. Und es war alles so schön. Mas os discípulos de Jesus não estavam acostumados com aquilo. Aber die Jünger Jesu waren daran nicht gewöhnt. Tanto que ficaram repreendendo as crianças, tipo assim, sai daqui, sai daqui. Und sie haben zu den Kindern gesagt: Geht weg von hier. Isso aqui não é lugar para vocês. Hier ist kein Platz für euch. Aqui é um lugar sério. Hier geht es ernsthaft zu. Esse ministério é sério, não é coisa para criança. Das hier ist ein ernsthafter Dienst, es ist nicht für Kinder. E aí Jesus teve que repreender os discípulos Und Jesus musste die Jünger zurechtweisen. e dizer, não, deixem eles virem. Er hat gesagt: Nein, lasst sie zu mir kommen. Que as crianças venham para mim. Die Kinder sollen zu mir kommen. Porque o reino de Deus, Denn das Reich Gottes ele pertence a pessoas que são como elas. gehört Menschen, die so
de coração puro, die ein reines Herz haben, que vêm sem esperar nada. die kommen ohne irgendetwas zu erwarten. Porque um adulto, quando ele vai para Jesus, Ein Erwachsener, der zu Jesus kommt, a lista já está pronta. da ist die Liste schon komplett. Jesus, eu quero isso, Jesus, ich möchte das eu quero aquilo, und das, faz isso para mim. mach das für mich. E eu conheço o crente que dá ameaça a Jesus. Und, Conheço o crente que dá ameaça a Jesus. und ich kenne Gläubige, die drohen Jesus. Uma vez numa igreja, uma mulher orou assim: Ich war in einer Gemeinde, hat eine Frau mal so gebetet. Senhor, se o Senhor não me der aquele carro que eu estou querendo, Herr, wenn du mir nicht dieses Auto gibst, das ich möchte, eu não vou mais te servir. dann werde ich dir nicht mehr dienen. Esse é o coração do adulto. Und das ist das Herz eines Erwachsenen. Ameaça a Deus se não receber aquilo que quer de Deus. Die Drohung an Gott, wenn man nicht das bekommt, was man möchte. Senhor, se o Senhor não me der aquele casamento, eu não te sirvo mais. Herr, wenn du mir nicht diese Ehe gibst, dann werde ich dir nicht mehr dienen. Se o Senhor não fizer aquele milagre para mim, nem vale a pena mais te servir. Herr, wenn du mir nicht dieses Wunder tust, dann lohnt es sich gar nicht mehr, dir zu Senhor, dienen. se a igreja não for do jeito que eu estou querendo, eu nem vou mais lá. Und Herr, wenn die Gemeinde nicht so ist, wie ich es gerne möchte, dann werde ich gar nicht mehr dahin gehen. A criança não faz isso. Aber das Kind macht das. A criança simplesmente quer Jesus. Das Kind möchte einfach Jesus. A criança simplesmente quer abraçar e ser abraçada por Das Jesus. Kind möchte Jesus einfach umarmen und möchte von ihm umarmt A werden. criança corre para os braços de Jesus sem pensar o que vai receber. Das Kind rennt in die Arme Jesu, ohne zu überlegen, was es empfangen wird. Tudo que ela quer é a presença de Jesus. Alles, was das Kind möchte, ist die Gegenwart O Gottes. resto não é tão importante. Und alles andere ist gar nicht so O wichtig. que ela recebe não é tão importante. Was das Kind empfangen wird, ist nicht so wichtig. E se ela não receber nada, está tudo bem. Und wenn es gar nichts empfängt, dann ist es auch in Ordnung. A mera presença de Jesus é o suficiente. Einfach die Gegenwart von Jesus ist genug. Você quer aprender a ser assim? Und möchtest du lernen, so zu Como uma sein, criança que se satisfaz com a presença de Jesus? wie ein Kind, das einfach zufrieden ist, wenn es in der Gegenwart Gottes ist? Eu lembro muito bem quando meus filhos eram crianças. Ich erinnere mich sehr gut, als meine Kinder Que quando kleiner waren. eu trabalhava às vezes no púlpito da igreja tirando fotos e alguém estava cantando ou dançando, eu estava lá com minha câmera. Manchmal habe ich gefilmt oder Fotos gemacht von denen, die auf der Bühne in der Gemeinde etwas gemacht haben, gepredigt oder getanzt. E o Johan era bem pequeno, ele vinha atrás de mim. Und Johann war noch ganz klein und kam hinter mir her. Se alguém filmasse, o Johan estava encostado em mim. Eu tirando fotos e o Johan encostado em mim. Und wenn jemand gefilmt hat, dann war das drauf. Ich habe fotografiert und Johann war neben mir. Se eu saísse de carro para algum lugar, o Johan queria ir junto. Und wenn ich mit dem Auto irgendwo hingegangen bin, wollte Johann mitgehen. Porque a criança é assim. Weil die Kinder O sind. que importa é estar na presença do Pai. Wichtig ist es, in der Gegenwart des Vaters zu Não sein. importa o que o Pai está fazendo. Ganz egal, was der Vater tut. Não importa para onde o Pai vai. Ganz egal, wohin der Vater geht. Não importa se vou receber balinha ou não. Ganz egal, ob man Bonbon bekommt oder nicht. O importante é estar na presença do Pai. Wichtig ist es, in der Gegenwart des Vaters zu Você sein. já aprendeu a ser como criança na presença do Pai? Und hast du schon gelernt, wie ein Kind in der Gegenwart des Vaters zu Você sein? já aprendeu a ir para Jesus como uma criança? Hast du schon gelernt, zu Jesus zu gehen wie ein Kind? É isso que Ele espera de cada um de nós. Das erwartet er, darauf hofft er von jedem. Essa simplicidade de coração, Diese Einfachheit des Herzens, sem exigências. ohne irgendetwas zu erwarten. E aí quando você vai simples para Ele, você recebe até aquilo que você não está pedindo. Wenn du so einfach vor Jesus gehst, dann bekommst du sogar was, A Bíblia- wonach du gar nicht bittest. A Bíblia não diz que as crianças pediram alguma coisa. Und die Bibel sagt nicht, dass die Kinder um etwas gebeten haben. Nenhuma delas chegou para Jesus e disse: Jesus, me cura dessa doença que eu tenho. Keins von ihnen ging zu Jesus und hat gesagt, Jesus, heil mich doch von dieser Krankheit, die ich habe. Jesus, vai lá ressuscitar o meu primo que acabou de morrer. Oder Jesus, geh doch dorthin und erwecke meinen Cousin wieder vom Tod, der gestorben ist. Jesus, multiplica o azeite e a farinha aqui que eu estou precisando de comida lá em casa. Und Jesus, vervielfältige das Mehl und das Öl, das ich zu Hause habe. Essas coisas são boas. Diese Dinge sind gut. E você pode receber isso de Jesus. Und du kannst es von Jesus Porque bekommen. Ele tem poder. Denn er hat Macht. E Ele te ama. Und er liebt dich. E Ele pode te dar. Und er kann es dir geben. Mas Ele não é um caixa automático de banco para você lá sacar dinheiro a hora que você quer. Aber er ist nicht irgendwie wie so ein Bankautomat, wo du hingehen kannst und Geld holen kannst, wann du es möchtest. Ele é um pai Sondern er ist ein Vater. que também quer ser abraçado pelo seu filho. Und er möchte auch von dir, von seinem Kind umarmt werden. Então, antes de pedir alguma coisa para Jesus, abrace Jesus primeiro. Also bevor du um irgendetwas bittest, geh und umarme ihn zuerst. Quando a gente é criança, bem pequeno, o máximo que a gente consegue abraçar são as pernas do pai. Und wenn wir kleine Kinder sind, dann ist das Höchste, was wir umarmen können, sind die Beine des A Vaters. gente não alcança. Mehr schaffen wir nicht. Mas se a gente abraçar as pernas, já estamos felizes. Aber wenn wir die Beine umarmen, dann sind wir schon glücklich. Já pensou? Jesus dá as mãos para a gente. Und habt ihr es euch schon vorgestellt? Gott
Gott gibt uns seine Hand e caminha com a gente. und er geht mit uns. E é isso que eu ensino para vocês todo domingo. Und das lehre ich euch jeden Sonntag. Se Jesus está aqui, Wenn Jesus hier ist, leva ele para casa. dann nimm ihn mit dir heim. Vai com ele para casa. Geh mit ihm. Vai com ele de mão dada. Geh an seiner Hand, Do jeitinho que um filho segura a mão do pai. so wie ein Kind die Hand seines Vaters hält. Faça com essas crianças. Mach's wie diese Kinder. É isso que ele está esperando de você. Und darauf hofft er von dir. Coração puro, Er hofft auf ein reines Herz, sem grandes expectativas. ohne große Erwartungen. Que ama ele pelo que ele é. Er möchte, dass du ihn liebst, weil er ist, wer er ist. E não pelo que ele pode te dar. Und nicht dafür, was er dir geben kann. O que ele pode te dar é bônus. Was er dir geben kann, ist eine Zugabe. Ele já te ama. Er liebt dich schon. E você ama ele também. Und du liebst ihn auch. E as outras coisas acontecem. Und alles andere wird geschehen. Quando Jesus diz, buscai primeiro o reino de Deus e as outras coisas serão acrescentadas a vocês, Wenn Jesus sagt, sucht zuerst das Reich Gottes und alles andere wird dir hinzugetan, era disso que ele estava falando. dann hat er genau davon geredet. Porque Jesus, ele representa o reino de Deus. Und Jesus steht für das Reich Gottes. Então, se você busca estar com ele primeiro, Also wenn du danach suchst, als allererstes bei ihm zu sein, as outras coisas não vão voltar. dann wird es dir nichts anderem fehlen. Não vão voltar. Nichts wird fehlen. Eu me lembro quantas vezes, quando a Ohana, minha filha, era bem criança também, Und ich erinnere mich, wie oft, als meine Ohanna, meine Tochter, noch ganz klein war, e se eu aparecia no mesmo ambiente onde ela estava, und wenn ich ankam, wo sie schon war, ela simplesmente abria um sorriso. da hat sie einfach angefangen zu lachen. E sorria com um sorriso o mais largo possível. Und sie hatte so ein breites Lachen. E às vezes dava gargalhada. E às vezes dava gargalhadas. Und manchmal hat sie laut gelacht. Por nada. Wegen nichts. Simplesmente porque o pai estava ali. Einfach nur, weil ihr Vater da E esse war. amor de filho para pai, é isso que Jesus está esperando de você. Und diese Liebe vom Kind zum Vater, Alegre-se. darauf wartet Gott. Alegre-se na presença dele. Freu dich in seiner Gegenwart. Sinta esse regozijo de estar na presença dele. Fühl dich wohl in seiner Gegenwart. Ah, mas Jesus ainda não deu o meu milagre. Aber Jesus hat mein Wunder noch gar nicht gemacht. Mas seria pior se você nem tivesse Jesus na sua vida. Aber es ist einfach so wichtig, dass Gott in deinem Leben ist. Você já tem Jesus na sua vida? Hast du Gott schon in deinem Ele já Leben? entrou no seu coração? Ist er schon in deinem Herzen? Esse é o primeiro milagre. Und das ist das erste Wunder. Esse é o milagre mais Und importante. das ist das allerwichtigste Wunder. E aí você recebe Und Jesus. dann empfängst du Jesus. E você começa a ser crente. Und dann fängst du an, Christ zu sein. E você começa a ler a Bíblia. Dann fängst du an, die Bibel zu E lesen. você passa por um discipulado. Und dann gehst du durch die Jüngerschaft. E você é batizado. Dann wirst du getauft. E é crente. Und dann bist du E gläubig. conhece os mandamentos. Und kennst die Gebote. E aí lá vem você para Jesus igual esse jovem rico aqui. Und dann kommst du zu Jesus wie dieser reiche junge Mann. O jovem rico tinha uma preocupação legítima. Und dieser reiche junge Mann, der hatte so eine Sorge. Ele tinha feito tudo o que tinha que fazer como crente. Er hat alles getan, was er tun sollte als Gläubiger. Mas ele queria ter uma certeza que pouca gente hoje tem. Aber er wollte eine Sicherheit haben, die heutzutage wenige haben. Certeza de salvação. Er wollte die Sicherheit auf seine Errettung haben. Pergunte para si mesmo, eu realmente vou ser salvo? Und frag dich selbst, werde ich errettet werden? Eu realmente vou para o céu? Werde ich sicher in den Himmel gehen? Se eu morrer hoje, para onde eu vou? Wenn ich heute sterbe, wohin werde ich Você gehen? tem certeza da sua salvação? Bist du dir sicher, dass du errettet wirst? Se você não tiver, a gente ora no final por você, tá? Wenn du diese Sicherheit nicht hast, dann können wir am Ende für dich beten. Tem solução para esse negócio aí. Da gibt es eine Lösung dafür. E lá vem o jovem. Und da kommt dieser junge Mann. Pergunta para Und er Jesus. fragt Jesus, O que eu devo fazer para poder herdar a vida eterna? was soll ich tun, damit ich das ewige Leben bekomme? O que eu tenho que fazer de bom para herdar a vida eterna? Was muss ich an Gutem tun, damit ich das ewige Leben Ele bekomme? chegou fazendo a pergunta errada para Und Jesus. er kam und hat Jesus die falsche Frage gestellt. Porque significa então que ele entendia que para ir para o céu ele precisava fazer alguma obra boa. Das hat bedeutet, dass hatte verstanden, um in den Himmel zu gehen, musste er etwas Gutes tun. Que obra boa que eu tenho que fazer para herdar a vida eterna? Welches gute Werk muss ich tun, um das ewige Leben zu Que bekommen? boa ação que eu tenho que fazer para herdar a vida eterna? Was muss ich Gutes tun? Wie gut muss ich handeln, um das ewige Leben zu Eu bekommen? tenho que dar esmolas? Muss ich Almosen geben? Eu tenho que fazer missões na África? Muss ich Missionar in Afrika O sein? que eu devo fazer? Was soll ich tun? E Jesus perguntou, você conhece os mandamentos? Und Jesus hat gefragt, kennst du die Gebote? E aí lá vai o crente orgulhoso e exibido. Und dann geht der Gläubige stolz, ist er dann, Ó Jesus, isso aí que você está perguntando, Jesus, das, was du da fragst, eu já faço tudo. das mache ich alles schon. Eu sou bom nesse negócio. Darin bin ich wirklich gut. Conheço todos os mandamentos. Ich kenne alle Gebote, Ah, honrar pai e mãe? Vater und Mutter ehren. Isso é fácil. Das ist einfach. Amar o próximo?
Den Nächsten lieben. todo santo dia. Das mache ich an jedem heiligen Não Tag. matar, nunca matei ninguém. Und nicht töten. Ich habe nie jemand getötet. Nunca fui pra cadeia. Ich war nie im Gefängnis. Não menti. Ich habe nicht, Nem sei o que é isso. nicht gelogen. Ich weiß nicht mehr, was das ist. Eu tô bem, né, Jesus? Also bei mir ist alles okay, oder Jesus? Nessa lista aí pode marcar tudo, já fiz tudo ali. Hier auf dieser Liste kannst du alles abhandeln. Ich habe alles schon erfüllt. Ó, lá em casa tem pendurado na parede um diploma de santidade. Also zu Hause ist bei mir ein Diplom der Heiligkeit an der Wand. Pode ir lá ver na minha casa, tem um diploma de santidade pendurado lá. Und du kannst zu mir nach Hause gehen, da hängt dieses Diplom der Heiligkeit an der Eu Wand. conheço os mandamentos. Ich kenne die Gebote. Isso aí não é difícil pra mim, não. Also das ist nicht schwierig für mich. E Jesus, poxa, esse cara é bom, hein? Und Jesus sagt, oh, gut, Esse aí já tá lá no céu sentado num trono. der sitzt schon im Himmel auf dem Thron. E Jesus, está faltando uma coisa para você. Und Jesus sagt, aber fehlt eins bei dir. E aí Jesus diz para ele o seguinte: Und Jesus hat ihm Folgendes gesagt. já que você é rico, Da du reich bist, vende tudo que você tem, verkauf alles, was du hast. pega o dinheiro Und nimm das Geld e dá para os pobres. und gib es den Armen. O jovem deve ter pensado, ih, Jesus, você pegou pesado, hein? Und der junge Mann dachte wahrscheinlich, boah, jetzt wird es heftig. Tá pedindo muito, né, Jesus? Jetzt bittest du um viel, Jesus. Não tinha uma exceção aí não para mim? Gibt es hier keine Ausnahme für mich? Não dá para fazer diferente, não? Kann man es nicht irgendwie anders machen? Tem certeza que é isso? Bist du dir sicher dabei? E onde é que está esse mandamento aí na Torá? Wo steht das hier in der Tora? Eu nunca vi isso na lei de Moisés. Ich habe das überhaupt nicht gesehen unter den Geboten, Gesetzen Moses. Tem que fazer isso mesmo? Muss man es wirklich machen? O rapaz só pensou para ele mesmo. Und das hat der junge Mann nur für sich selbst gedacht. Virou as costas para Jesus e foi embora. Dann hat er Jesus den Rücken zugekehrt, ist Triste. hinweg, traurig. E aí Jesus olha para os discípulos, está vendo? Und dann ging Jesus zu seinen Jüngern und hat gesagt, seht ihr, É bem difícil um rico entrar no reino dos es céus. ist sehr schwierig, dass ein Reicher ins Reich Gottes kommt. E aí Jesus faz uma comparação bem exagerada. Und dann macht Jesus einen sehr interessanten E é normal, Vergleich. Jesus usa essa linguagem bem exagerada. Isso é bem normal, tá, gente? Und es ist normal, dass Jesus so extreme Vergleiche É mais, nimmt. é mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha Es ist einfach, dass ein Kamel durch ein Nadelöhr geht, do que um rico entrar no reino dos céus. als dass ein Reicher in Gottes Reich kommt. E os discípulos ficaram assustados. Und die Jünger waren erschrocken. Não, peraí, então não dá para nenhum rico ir para o reino dos céus? Und sie haben gesagt, dann geht es gar nicht, dass ein Reicher in Gottes Reich kommt. Mas Jesus, a gente também quer ser rico. Aber Jesus, wir wollen auch reich werden. Então quer dizer que a gente não vai. Also das heißt, dass wir dann gar nicht in das Reich Gottes gehen. Então, se a gente quiser ser rico e ficar rico mesmo, a gente não vai para o céu? Wenn wir reich werden wollen, dann schaffen wir es nicht, in den Himmel zu kommen. A pergunta deles não foi essa, mas eles perguntaram: e se é assim, quem pode ser salvo? Also ihre Fragen waren nicht die, aber sie haben gesagt, also wer kann dann überhaupt gerettet werden? E Jesus responde: o que para o homem é impossível, para Deus é possível. Und Jesus hat geantwortet, was für den Menschen unmöglich ist, ist für Gott möglich. E é fácil a gente não interpretar direito essa passagem da Bíblia, Und es ist einfach, das nicht richtig zu erklären. porque na verdade vários homens de Deus na Bíblia foram ricos. Denn viele Menschen in der Bibel waren auch reich. Abraão, Isaac, Jacó foram todos ricos. Abraham, Isaac und Jakob, die waren alle reich. O rei Davi foi rico também. Der König David war reich. Moisés foi rico também. Mose war auch reich. E lembra que Jesus estava com Moisés e Elias lá no monte. Und erinnert ihr euch daran, dass Jesus mit Mose und Elia auf dem Berg war? E Jesus, quando falou que Deus é o Deus de Abraão, Isaac e Jacó, e que Ele é o Deus de vivos e não de mortos, Und als Jesus gesagt hat, Gott ist ein Gott von Abraham, Isaac und Jakob, er ist ein Gott der Lebendigen und nicht der Toten, dá para entender que esses homens ricos foram salvos. daraus kann man verstehen, dass diese reichen Männer gerettet wurden. Jesus não está dizendo, você não pode ser rico, se for rico, perdeu a salvação. Jesus sagt nicht, du kannst nicht reich sein. Wenn du reich bist, dann verlierst du die Rettung. A questão é quem é o teu Deus. Sondern die Frage ist, wer ist dein Gott? Quem é o teu ídolo? Wer ist dein Idol? Você está mais apegado a Deus ou apegado ao que você tem? Hängst du mehr an Gott oder an dem, was du hast? E Jesus não está falando só de dinheiro. Und Jesus redet hier nicht nur von Geld. Tem gente que se apega demais a uma amizade. Es gibt Menschen, die hängen zu sehr an einer Freundschaft. Eu tenho minha amiga aqui, tão maravilhosa. Ich habe hier meine Freundin, so wunderbar A ist sie. gente passeia por aí, Wir gehen zusammen, wir a sind gente zusammen brinca unterwegs, junto, wir lachen zusammen. a gente pode conversar o dia inteiro. Wir können den ganzen Tag reden. E um dia minha amiga me troca por outra amiga. Und eines Tages wechselt meine Freundin mich gegen eine andere Freundin. E eu fico bravo. Und ich bin wütend. E nem vou mais para a igreja.
und gehe überhaupt nicht mehr in die Gemeinde, Porque meu ídolo me traiu. weil mein Idol mich betrogen hat. Porque agora a vida acabou, porque aquele amigo foi embora. Und jetzt ist das Leben zu Ende, weil diese Freundin gegangen E aí, ist. que tipo de crente que era eu? Und welche Art von Christ bin ich? Eu só era crente porque essa crente aqui era mais crente do que eu. Bin ich nur Christ, weil die noch mehr Christ ist als ich? Ela era mais espiritual do que eu. Sie war geistlicher als ich. Ela me trazia para a igreja, Sie hat mich in die Gemeinde me gebracht. trazia para a presença de Sie Deus. hat mich in die Gegenwart Gottes gebracht. E agora que a gente não é mais amigo, Und jetzt sind wir keine Freunde mehr. nem quero mais Jesus. Und jetzt will ich auch Jesus nicht Que mehr. Jesus nem segurou a minha amizade com ela. Und Jesus hat die Freundschaft mit ihr nicht Isso gehalten. prova que o teu Deus era outro. Und das ist das Zeichen, dass dein Gott Que ein você anderer tinha um war. ídolo. Und du hattest ein Idol. Aí você perde o emprego. Und dann verlierst du deine Arbeit. Aquele emprego que você orou tanto. Und diese Arbeit, für die du so sehr gebetet E hast. que você achava que Jesus ia segurar o teu emprego de todo jeito. Und du dachtest, dass Gott diese Arbeit für dich hält, auf jeden Fall. Porque você orou e jejuou por aquele emprego. Weil du gebetet und gefastet hast für diese Arbeit. Mas na vontade soberana de Deus você perdeu aquele emprego. Aber durch den Willen Gottes hast du diese Arbeit verloren. E você não sabe por quê. Und du weißt nicht warum. E você fica com raiva de Deus. Und du bist wütend auf Gott. E fica tentando entender por que Deus fez Und aquilo. du versuchst zu verstehen, warum Gott es gemacht hat. Por que Deus não te ajudou. Warum Gott dir nicht geholfen hat. E na verdade você tinha mais um ídolo. Und du hattest in Wahrheit dann noch ein Idol. Porque você podia esperar em Deus que Ele de repente já está te dando coisa melhor. Denn du könntest einfach auf Gott warten und er hat Besseres für dich. Então quem é o ídolo na tua vida? Also wer ist das Idol in deinem É Leben? o teu emprego? Deine Arbeit? São as tuas amizades? Deine Freundschaften? É os teus diplomas na parede? Oder deine Diplome an der Wand? É o carro que você tem? Oder das Auto, das du hast? É até o cônjuge que você tem? Oder vielleicht sogar der Ehepartner, den du hast? Ou a igreja que você frequenta? Oder die Gemeinde, zu der du gehst? Que são os teus ídolos? Welche sind deine Idole? O que é aquilo que... Você quer saber como é que você descobre se você tem um ídolo? Und weißt du, wie du erkennen kannst, ob du ein Idol hast? Não é difícil. Es ist nicht schwierig. É muito Es simples. ist ganz einfach. Por exemplo, a juventude hoje, adolescentes, crianças, os ídolos deles são os celulares. Zum Beispiel von Kindern, von Jugendlichen, die haben das Handy als Idol. Quer ver alguns adolescentes e crianças bravos? Willst du einen Jugendlichen sehr wütend sehen? Deixa eles sem os celulares o dia inteiro. Coloca o celular trancado no cofre. Schließ ihr Handy ein irgendwo und du wirst sehen, dass sie sehr wütend Se sind. fizer cara feia o dia inteiro, está ali no ídolo. Wenn sie den ganzen Tag ärgerlich sind, dann siehst du, das ist ihr Idol. Tem adultos que também são assim, viu? Und da gibt es auch Erwachsene, die so sind. Quando a internet para em casa, Wenn sie zu Hause ankommen, começa a xingar a operadora de internet. fangen sie an, also wenn es kein Internet zu Hause gibt, Já liga para toda a Vodafone chamando palavrão. dann rufen sie schon an bei Vodafone Não posso oder, ficar sem internet. und schimpfen und sagen, ich kann nicht sein ohne Internet. Então quem é o teu ídolo? Also was ist Quem é o dein teu Idol? Deus? Wer ist dein Gott? Aí de repente o teu time perde o jogo. Und dann verliert vielleicht dein Team ein Spiel Você estava assistindo aquele jogo de futebol, und du hast dieses Fußballspiel angeschaut torcendo pelo teu und time. du feuerst immer dein Team. E até dobrou o joelho em oração para que o teu time ganhasse aquele jogo. Und du hast sogar niedergekniet und gebetet, dass dein Team gewinnt. E o teu jogador favorito faz um gol contra. Und dein liebster Fußballspieler macht noch ein E Eigentor. da tua boca saem palavras satânicas e diabólicas por causa daquilo. Und aus seinem Mund kommen hässliche und teuflische Worte deshalb. Quem é o teu Deus? Wer ist dein Gott? Quem é o teu ídolo? Wer ist dein Idol? O ídolo daquele moço rico que foi encontrar com Jesus era o dinheiro. Und das Idol von diesem reichen jungen Mann, der Jesus hier begegnet ist, das war sein Geld. Aquele moço não precisava deixar de ser rico para servir a Und Deus. dieser junge Mann, der hätte nicht aufhören müssen, reich zu sein, um Gott zu dienen. Ele nem precisava deixar de ser rico para ir para o céu. Er hätte nicht aufhören müssen, reich zu sein, um in den Himmel zu kommen. É só a gente ler de novo o versículo 21. Wir können den Vers 21 nochmal lesen. Aqui diz assim: Jesus respondeu: se você quer ser perfeito, Jesus antwortete, wenn du vollkommen sein willst, perfeito. vollkommen. Jesus não está dizendo se você quiser ir para o céu, você faça isso. Jesus hat nicht gesagt, wenn du in den Himmel kommen möchtest. Sabe por quê? Nenhum de nós vai ser perfeito. Und wisst ihr warum? Niemand von uns wird vollkommen Se a sein. gente fosse perfeito, Jesus não precisava morrer na cruz por nós. Wären wir perfekt, vollkommen, dann hätte Jesus nicht am Kreuz für uns sterben müssen. Jesus morreu na cruz por nós porque nenhum de nós é perfeito. Jesus ist am Kreuz für uns
gestorben, weil niemand von uns perfekt ist. Só Ele que podia ser perfeito. Nur er konnte perfekt sein. Só Ele podia ser o sacrifício perfeito por nós. Nur er konnte ein vollkommenes Opfer für uns Nós sein. nunca vamos ser perfeitos. Wir werden niemals O vollkommen. pecado vai sempre bater na nossa porta. Und die Sünde wird immer an unsere Tür klopfen. E de vez em quando a gente vai cair. Und manchmal werden wir fallen. De vez em quando a gente vai errar. Und manchmal werden wir Falsches tun. E foi por isso que Jesus disse, se você quiser ser perfeito, Ele não disse se você quiser ir para o céu. Und deshalb hat Jesus gesagt, wenn du vollkommen sein möchtest, er hat nicht gesagt, wenn du in den Himmel kommen E möchtest. aquele jovem não entendeu. Und der junge Mann hat es nicht verstanden. Porque tudo que ele queria era também ser perfeito. Denn alles, was er wollte, war perfekt sein. Ele queria exibir uma perfeição para que os outros se impressionassem com ele. Er wollte vollkommen sein, um die anderen zu beeindrucken. Ele estava até tentando impressionar Jesus. Und er hat sogar versucht, Jesus zu beeindrucken. Mas se você está tentando impressionar Jesus, Aber wenn du versuchst, Jesus zu beeindrucken, má notícia, ninguém impressiona Deus. dann gebe ich dir eine schlechte Nachricht. Niemand beeindruckt Ninguém Jesus. alcança a perfeição de Jesus. Und niemand erreicht die Vollkommenheit von Você Jesus. nunca vai impressionar Deus com a tua santidade. Und du wirst Jesus nie beeindrucken durch deine O Heiligkeit. apóstolo Paulo diz que a nossa santidade são como trapos de imundícia, são como lixo diante de Deus. Und der Apostel Paulus hat gesagt, unsere Heiligkeit ist wie Müll vor Gott. Se a gente é salvo, Wenn wir gerettet sind, é porque Deus tem um negócio chamado graça. dann ist es, weil es bei Gott Gnade Que gibt. quer dizer que a gente não merece. Und das bedeutet, wir verdienen es nicht. Aquele homem rico queria merecer a salvação. Und dieser reiche Mann, der wollte seine Errettung verdienen. Ele chegou pensando, deve ter algum mandamento que eu não prestei atenção, que está faltando, que eu devia cumprir. Und er dachte, da gibt es sicher noch irgendein Gebot, das ich vielleicht nicht beachtet habe und das muss ich noch erfüllen. Deve estar faltando alguma coisa que eu não fiz, que eu deveria ter feito. Wahrscheinlich fehlt noch irgendetwas, das ich noch nicht gemacht habe, aber was ich machen sollte. E essa mentalidade, ela existe em muitas igrejas hoje em dia. Und diese Mentalität, die gibt es auch heutzutage in vielen Gemeinden. Tem igreja que diz assim, se você quer ser salvo, tem que fazer um sacrifício em dinheiro. Es gibt Gemeinden, die sagen, wenn du errettet werden möchtest, dann musst du ein bestimmtes Opfer an Geld geben. Dê a sua maior oferta e assim você vai agradar a Deus. Gib dein größtes Opfer und so wirst du Gott gefallen. Não está na Bíblia. Aber es steht nicht in Mas der o povo Bibel. inventa. Aber die Menschen erfinden. Pastores que são lobos, que inventam essa coisa errada. Und es gibt Pastoren, die Wölfe sind und die Falsches erfinden. Você não compra o amor de Deus com dinheiro. Und du kaufst Gottes Liebe nicht durch Geld. Você não compra milagre com dinheiro. Du kaufst keine Wunder durch Geld. Você compra com um coração humilde diante de Du Deus. kaufst durch ein demütiges Herz. Na verdade, você nunca nem vai comprar Deus com nada. Aber ganz in Ehrlichkeit wirst du nie durch etwas kaufen. De novo, você tem que chegar diante de Deus como uma criança. Sondern komm vor Gott wieder wie ein Kind. Humilde diante de Deus. Demütig vor Gott. Se alegrando simplesmente por estar na presença dele. Und freu dich einfach daran, in seiner Gegenwart zu Tem sein. pessoas que dizem que você tem que fazer alguma regressão psicológica para poder apagar um pecado que você nunca foi perdoado. Und manche sagen, du musst bestimmte auch psychologische Dinge tun, damit deine Sünden vergeben werden. Tem igrejas que inventam que você tem que pedir perdão pelos pecados dos seus pais. Und es gibt Gemeinden, die erfinden, dass du um Vergebung bitten musst für die Sünden deiner Väter Ou dos seus avós. oder von deinen Großvätern. E isso também é mentira, isso não está na Bíblia. Aber auch das ist eine Lüge, das steht nicht so in der Bibel. A Bíblia diz, depois da morte segue-se o juízo, o julgamento. Die Bibel sagt, nach dem Tod gibt es das Gericht. Então teus avós e teus pais que já morreram, já foram julgados. Also deine Großeltern, deine Eltern, die schon gestorben sind, die wurden gerichtet. Cada um vai prestar conta do seu próprio pecado. Und jeder wird Rechenschaft ablegen für seine eigenen Sünden. Você de novo não compra o favor de Deus com essas coisas. Also du kaufst Gottes Gefallen nicht durch solche Dinge. Não é o seu sacrifício que vai te salvar, Nicht dein Opfer wird dich retten, mas o sacrifício de Jesus, esse que te salva. aber das Opfer von Jesus, das errettet uns. Existe um sacrifício dentro do coração que precisa ser feito. Und es gibt ein Opfer im Herz, das wir bringen müssen. Não é o que tuas mãos vão fazer, Nicht, was deine Hände tun, mas é como o teu coração vê Deus. aber wie dein Herz Gott sieht. Você chega diante dele e diz para ele: Komm vor ihm und sag zu ihm: eu creio no sacrifício de Jesus na cruz. Ich glaube an das Opfer von Jesus am Eu Kreuz. aceito que esse sacrifício é suficiente para me salvar. Und ich glaube, dass dieses Opfer genug ist, um mich Eu não zu erretten. sou nada e não sou ninguém. Ich bin nichts und niemand. Eu sou um pecador. Ich bin ein Sünder. E se não for por Jesus, Und wenn es nicht durch Jesus ist, se não for por esse sacrifício, wenn es nicht durch dieses Opfer geschieht, se não for por esse sangue, wenn es
einzig durch dieses Blut ist, Se não for por esse nome, durch diesen Namen, eu não posso ser salvo. dann kann ich nicht errettet werden. Nada do que eu fizer vai me fazer ser salvo. Nichts von dem, was ich tue, wird mich Não erretten. existe nenhum mandamento oculto, escondido em algum lugar. Es gibt kein irgendwo verstecktes Gebot an irgendeinem Ort. Não existe nenhuma campanha nova na igreja que tem que ser feita para me salvar. Es gibt nicht irgendeine bestimmte Art, wie wir beten können, um mich zu erretten. Nenhum sacrifício novo para tentar agradar a Deus. Nicht irgendein neues Opfer, um Gott zu gefallen. O evangelho é Das simples. Evangelium ist einfach. Jesus disse que o fim vai vir Jesus hat gesagt, das Ende wird kommen, quando este evangelho do reino for pregado em todo mundo. wenn dieses Evangelium von seinem Reich in der ganzen Welt verkündet O wird. que é esse tal de evangelho do reino? Und was bedeutet dieses Evangelium des Reiches Gottes? Foi aquele que Jesus mandou os discípulos pregarem. Das war das, was Jesus gesagt hat, was die Jünger predigen sollten. Arrependimento Reue e remissão de pecados. und die Buße für die Sünden. Se você realmente se arrepende de seus pecados Wenn du deine Sünden bereust, e se arrepende diante de Jesus, wenn du Buße tust vor Jesus, ele arranca os teus pecados. dann nimmt er deine Sünden. Pronto, tua passagem para o céu está garantida. Und dann ist deine Errettung garantiert. E é só isso. Und es ist einfach nur das. O resto é bônus. Und der Rest ist eine Zugabe. Ah, Flávio, então não é porque eu vim para a igreja que eu vou ser salvo? Also Flavio, nicht weil ich zur Gemeinde komme, werde ich errettet. Não, você vem para a igreja porque você é salvo. Nein, sondern du kommst zur Gemeinde, weil du gerettet bist. Então não é porque eu entrego o dízimo que eu vou para o céu? Und nicht weil ich den Zehnten gebe, gehe ich in den Himmel. Não, você entrega o dízimo porque Jesus já te salvou. Nein, sondern du gibst den Zehnten, weil Jesus dich schon errettet E hat. você está grato a Ele. Und du bist dankbar, bist Você, ihm dankbar. você vai obedecer a Ele porque você ama. Und du gibst ihm deine Liebe, weil du ihn liebst. Nada que você fizer vai aumentar o amor de Jesus por você. Und nichts von dem, was du tust, wird die Liebe, die Jesus für dich hat, Flávio está vergrößern. mas Flávio está na Bíblia, tá? Und Flavio, steht das in der Bibel? O apóstolo das Paulo steht in der disse: Bibel. Apostel Paulus sagt, nada nos separará do amor de Cristo. nichts wird mich trennen von der Liebe von Jesus. Nada. Nichts. Nada nos separará do amor de Cristo. Nichts wird mich Nem o trennen nosso von der pecado, Liebe Christi. Nicht unsere Sünden, a nossa imperfeição, auch nicht, dass wir nicht perfekt os sind, nossos vacilos do dia a dia, auch nicht unsere Fehler in unserem Alltag. a morte não vai nos separar do amor de Cristo. Und auch der Tod wird uns nicht trennen von der Liebe Christi. A nossa vida cheia de defeitos não vai nos separar do amor de Cristo. Und unser Leben voller Fehler wird uns nicht trennen von der Liebe Christi. As nossas perdas não vão nos separar do amor de Und Cristo. unsere Verluste werden uns nicht von seiner Liebe trennen. Agora, se você tem outro Deus, Aber wenn du einen anderen Gott hast, se você tem um ídolo na sua wenn vida, du ein Idol in deinem Leben hast, aí não dá, né? dann geht's nicht. Aí não dá, né? Dann funktioniert es E nicht. eu tenho uma má notícia para você. Und ich habe eine schlechte Que Nachricht. esse ídolo não vai te salvar. Dieses Idol wird dich nicht erretten. Existe uma teologia muito errada nas igrejas hoje, Es gibt eine sehr falsche Theologie heute in den Gemeinden. que se chama de cobertura espiritual. Und das nennt man geistliche Deckung. Qual o problema da cobertura espiritual? Und was ist das Problem von einer geistlichen Deckung? As pessoas chegam nas igrejas e dizem assim: ó, o pastor Flávio é a minha cobertura espiritual. Die Leute kommen in der Gemeinde an und sagen, der Pastor Flavio ist meine geistliche Deckung. É ele que ora por mim, Er betet für mich. e se ele não orar por mim, dá tudo errado na minha vida. Und wenn er nicht für mich betet, dann läuft alles schlecht in Eu meinem Leben. dependo dele, Ich hänge von ihm eu ab. confio nele. Ich vertraue auf ihn. Ele é um homem santo, homem de oração. Er ist ein heiliger Mann, ein Mann des Gebetes. Ele é minha cobertura espiritual. Er ist meine geistliche Deckung. Não está na Bíblia. Aber es steht nicht in der Bibel. O meu sangue não foi derramado por vocês. Mein Blut wurde nicht für euch vergossen. Meu sangue nunca foi derramado por vocês. Mein Blut wurde niemals für euch vergossen. A única cobertura que vocês têm é do sangue de Jesus. Die einzige Deckung, die ihr habt, ist das Blut von Jesus. Aleluia. Aleluia, irmão! Dá para entender esse negócio? Also lasst es andere. Sabe o que está muito errado com esse negócio de cobertura espiritual? Und wisst ihr, was so falsch daran ist mit dieser geistlichen Deckung? É que vocês ficam dependentes da minha santidade. Wenn es so ist, dann hängt ihr von meiner Heiligkeit ab. E se eu pecar, como é que ficam vocês? Und wenn ich sündige, was ist denn mit euch? Para onde que vocês vão? Wo geht ihr hin? Vocês vão para o inferno junto comigo? Geht ihr in die Hölle zusammen mit É mir? assim, é? Funktioniert es so? Então vocês estão interligados comigo? Also dann seid ihr so verbunden mit mir? Nunca mais fala essa besteira de cobertura espiritual. Also sagt überhaupt nie mehr, redet nicht mehr von É geistlicher mentira Deckung. do diabo. Das ist eine Lüge des Teufels. Não fui eu que derramei sangue por vocês. Ich habe mein Blut nicht für euch vergossen. Foi Jesus. Es war Jesus. Ele é a única cobertura que vocês e eu temos. Er ist die einzige Deckung, die ihr und die ich habe. Então olhe para dentro de você.
Und so schau in dich hinein e faça uma pergunta para você mesmo. und stell dir selbst eine Frage. Quem é o meu Deus? Wer ist mein Gott? Eu tenho um ídolo na minha vida? Habe ich ein Idol in meinem Leben? Eu tenho até mais de um ídolo na minha vida? Habe ich vielleicht sogar mehrere Idole in meinem Tem Leben? alguma coisa que eu amo mais do que eu deveria amar Jesus? Habe ich irgendetwas in mir, was ich mehr liebe und so, was ich so sehr liebe, wie ich Jesus lieben sollte? Tem alguma coisa aí que eu passo tempo demais, mais do que eu passo com Gibt Jesus? es irgendetwas, womit ich mehr Zeit verbringe, mehr als mit Jesus? Tem alguém que eu confio demais, mais do que eu confio em Gibt es Jesus? irgendjemand, auf den ich mehr vertraue, mehr als ich auf Jesus vertraue? Tem alguma coisa que se eu perder hoje eu vou ficar com raiva de Jesus? Gibt es irgendetwas, wenn ich es heute verliere, werde ich ärgerlich sein auf Jesus? Se a resposta for sim para qualquer dessas perguntas, você tem um ídolo. Wenn du Ja antwortest auf irgendeine von diesen Fragen, dann hast du ein Idol. Eu conheci um casal que tinha muito problema. Ich habe ein Ehepaar kennengelernt und die hatten viele Probleme. E o marido lá, ele era muito fofo, uma pessoa muito gentil. Und der Mann, der war ein sehr netter Mann. Ele fazia tudo por aquela esposa, Er hat alles gemacht für seine Frau. tudo que ela quisesse. Alles, was sie wollte. Ela não podia ter uma dor que ele estava lá. Wenn sie irgendwelche Schmerzen hatte, dann war er schon an ihrer Ele Seite. cuidava de qualquer coisa que ela precisasse. Und alles, was sie gebraucht hat, war er für sie da. E não deixava ela ser adulta. Und er hat nicht zugelassen, dass sie erwachsen war. Não deixava ela crescer. Er hat nicht zugelassen, dass sie wachsen konnte. Não deixava ela fazer nada por ela mesma. Er hat sie nicht etwas für sich selbst machen lassen. Pensava nela o dia inteiro. Er hat den ganzen Tag an sie gedacht. E quando ela se cansou dele, Und als sie ermüdet war von ihm, quando ela disse, nós vamos separar, als sie gesagt hat, wir werden uns trennen, o mundo dele desabou totalmente. da ist seine Welt zusammengestürzt. E ele veio falar comigo. Und er kam und hat mit mir E geredet. contou toda a história. Und er hat mir die ganze Geschichte erzählt. Sabe como são nós brasileiros? A gente conta a história toda, né? Und ihr wisst, wie wir Brasilianer das machen. Wir erzählen die ganze Geschichte Com detalhes. mit jeder Einzelheit. E eu, de repente, o Espírito Santo me disse, ele idolatra essa mulher. Und der Heilige Geist hat mir gesagt, er betet diese Frau an. E eu falei para ele, você tem que passar mais tempo com Jesus. Und ich habe zu ihm gesagt, du musst mehr Zeit mit Jesus verbringen. Você tem que honrar mais Jesus do que essa mulher. Du musst Jesus mehr ehren als diese Frau. Você tem que colocar ela no lugar dela Du musst sie an ihren Platz stellen e não no lugar de Deus. und nicht an den Platz Gottes. Tira ela do pedestal. Nimm sie runter von diesem Podest. Tira essa mulher do altar Nimm die Frau runter von diesem e Altar coloca Deus no trono. und stell Jesus, bring Jesus auf seinen Thron. Coloca Deus no seu devido lugar. Bring Jesus an den Platz, der ihm No gebührt. lugar que é só para Ele no seu coração. An den Platz, der nur sein Platz ist in deinem E aí Herzen. você vai ver a mudança no teu coração. Und dann wirst du die Veränderung in deinem Herzen E ele sehen. fez isso. Und er hat es gemacht. Demorou algumas semanas. Und es hat einige Wochen Ele gedauert. demorou a entender o que estava acontecendo. Er hat ein bisschen gebraucht, um zu verstehen, E was de repente geschieht. ele percebeu, poxa, idolatria mesmo. Und dann hat er verstanden, ja, ich bete sie Eu tenho wirklich que cuidar mais de mim e das coisas de Deus também. an. Ich muss mehr nach mir schauen und auch nach den Dingen Gottes. Essa mulher é importante para mim, mas ela não pode ser tudo. Diese Frau ist wichtig für mich, aber sie kann nicht alles für mich E sein. ele amadureceu. Und er ist gereift. E ela também. Und sie auch. E ela teve espaço para amadurecer, Und sie hatte diesen Raum zu reifen, para ser mulher, um eine Frau zu e sein. não para ser filha, Und nicht um eine Tochter zu para ser sein, adulta. damit sie erwachsen E sein eles kann. estão juntos de novo, Und jetzt sind sie wieder zusammen. de forma saudável. Und auf eine gesunde Art. Porque agora Deus tomou o lugar de Deus na vida deles. Weil jetzt Jesus seinen Platz eingenommen hat in ihrem Deus Leben. está sentado no trono na vida deles. Jesus sitzt auf dem Thron in ihrem Leben. Desculpa, mamães, mas tem algumas de vocês também que idolatram seus filhos. Und Entschuldigung an die Mütter, aber manche von euch, die beten auch ihre Kinder an. Não existe filhos mais perfeitos no mundo que não de vocês. Und es gibt keine perfekteren Kinder als eure. E tem mamães que às vezes idolatram tantos filhos que esquecem que tem marido. Und es gibt Mütter, die beten manchmal so sehr ihre Kinder an, dass sie ganz vergessen, dass sie auch noch einen Mann haben. Elas ficam tão envolvidas na profissão de ser mães que esquecem de ser esposa. Sie gehen so darin auf, Mutter zu sein, dass sie ganz vergessen, dass sie auch noch eine Ehefrau Os sind. filhos estão em primeiro lugar. Die Kinder sind an erster Stelle. Às vezes tem mulher que o marido diz, tá doendo aqui. Calma aí, a gente vai aí. Manchmal gibt es eine Frau und der Mann sagt, ich habe Schmerzen. Vai passar, tá tudo bem. Und die Frau sagt, ja, das vergeht schon Mas quando eu wieder. fico e diz, mãe, tá doendo uma coisa aqui. Opa, tô indo agora, pode ir. Und wenn eins von den Kindern sagt mir, ich habe Schmerzen, dann rennt sie direkt zu ihrem Kind. Cuidado se teu filho não está virando ídolo na tua vida. Aber pass auf, damit du nicht ein Idol hast in deinem Coloque Leben. o filho no lugar de filho. Lass den oder tu das Kind an seinen
Platz e Deus no lugar de Deus. und Gott in seinem Platz. Honre a Deus. Ehre Gott. O mandamento diz: amarás o Senhor teu Deus acima de todas as coisas. Und das Gebot heißt, liebe den Herrn, deinen Gott, über allen anderen Ele Dingen. não está dizendo para você parar de amar o seu cônjuge. Und er sagt nicht, du sollst aufhören, deinen Ehepartner zu lieben. Não está dizendo para você parar de amar o pastor. Du sollst nicht aufhören, deinen Pastor zu lieben. Não está dizendo para você parar de amar o filho. Du sollst nicht damit aufhören, deine Kinder zu lieben. Mas que Deus tem que estar acima de todas as coisas. Aber Gott soll über allen anderen Dingen sein. Nada tem que estar acima dele. Nichts soll über O ihm sein. único que vai sentar no trono é Ele. Und der Einzige, der auf dem Thron sitzen O único wird, que ist será er. coroado é Ele. Der Einzige, der gekrönt sein wird, ist er. Quando Ele diz que o teu reino venha, Und wenn er sagt, dass sein Reich kommt, Ele é o rei. er ist das Königreich. Ele toma tudo. Er nimmt alles É ein. Ele que tem o primeiro lugar. Er ist an erster Stelle. É Ele que tem a prioridade. Er hat das Vorrecht. Na vida desse jovem rico, Deus não tinha Und prioridade. im Leben von diesem jungen Mann hatte er nicht das Para Vorrecht. aquele homem, o que importava é que os líderes religiosos pudessem falar bem dele. Dieser junge Mann, dem war es wichtig, dass die religiösen Führer gut von ihm geredet haben. Aquele cara é um homem de Deus. Dieser Mann, das ist ein Mann Gottes. Ele cumpre os mandamentos. Der erfüllt die Gebote. Irmão, esse tipo de orgulho, Aber diese Art von Stolz, esse tipo de vaidade, diese Art von Stolz, ja, parece bonito, parece bom. es scheint gut zu sein. Mas aí coloca você acima de Deus. Aber das erhebt dich über Gott. Eu sou tão bom que não, até Deus me respeita, sabe? Ich bin so gut und mich respektiert Gott so lange. Ah, Jesus me conhece, sabe? Jesus kennt mich Eu so. ando lá na sala do trono todo dia com ele. Ich gehe da ständig vor seinen Thron. Santo dos Santos, eu acabei de vir de lá. Aus dem Allerheiligsten, ich komme ja gerade von dort. Que isso, gente? Aber was soll das? Cadê a humildade? Wo ist die Demut? Porque quando a gente faz isso, a gente se coloca acima do nosso próximo. Denn wenn wir das tun, dann stellen wir uns über unseren Nächsten. Quando na verdade nós somos iguais, Obwohl wir eigentlich gleich sind. semelhantes. Wir sind ähnlich. Estamos no mesmo nível. Wir sind auf der gleichen Stufe. Ah, mas pastor, você é homem de Deus, você está no nível acima. Aber Pastor, du bist ja ein Mann Gottes, du bist ja schon eine Stufe drüber. Não estou, não. Aber das bin ich Eu nicht. tenho que brigar com o mesmo Satanás que vocês brigam todo dia. Ich muss mit dem gleichen Satan kämpfen, mit dem du Eu auch jeden tenho Tag que kämpfst. brigar com a mesma carne que vocês brigam todo dia. Ich muss mit dem gleichen Fleisch kämpfen, mit dem auch du jeden Tag kämpfst. As mesmas lutas que você passa, eu Und passo. die gleichen Kämpfe, die ihr kämpft, die kämpfe ich auch. Talvez eu até leia mais a Bíblia que vocês. Vielleicht lese ich sogar mehr in der Bibel als ihr. Talvez eu até ore mais do que vocês. Vielleicht bete ich sogar mehr als ihr. Talvez. Vielleicht. Porque muitas vezes tem crentes mais dedicados que o pastor. Weil oft gibt es auch Gläubige, die geben sich mehr hin als der Pastor. Eu não vou jamais dizer assim, não, eu leio mais que vocês sim. Ich werde niemals sagen, ja, ich lese auf jeden Fall mehr als Eu ihr. oro mais que vocês sim. Auf jeden Fall bete ich mehr als ihr. Aí deve ter, sei lá, o Espírito Santo ou algum anjo lá de braço cruzado pensando, ah, tô te vendo, hein? Und dann ist da der Heilige Geist oder ein Engel mit verkreuzten Armen und sagt, aber ich sehe dich. Tá se exibindo, né, Flávio? Du erhebst dich da. Tá se achando alguma coisa, né? Du denkst, du bist jemand, Por gell? que você resolveu sentar nesse trono? Aber warum hast du dich entschlossen, auf diesen Thron zu Sai daí setzen? desse trono, Flávio. Geh runter von diesem Thron, Deixa Fleisch. esse trono para Deus, Lass Flávio. diesen Thron für Gott. Tira essa vaidade do lugar de idolatria, Flávio. Nimm diesen Stolz aus dir raus. Dê esse lugar para Deus. Gib Gott diesen Platz. E volte a